Ganteng rot jih. Ureueng Aceh ka item, ipajoh janji bak Jawa, ilawan bansa droe, ibantu Jawa, dong zaliman nyang ka ipeugah lagèe nyoe. Nyang ureueng nyan, ureueng nyang ipeuduek lé Jawa keu yue adat geutanyoe. Lé sabab nyan uroe nyoe, bina ureueng Aceh merdeka nyang ka syahid, nyang mandum poh lé awak droe. Mulai Dokto Mukhtar, Dokto Zubir, nyan trok kejadian paling keuneuk keu nyang mandum ureueng Aceh nyang ijak peulamiet droe keu Jawa nyang poh bansa droe. Saboh hai nyang ka jih keunan, saboh hai nyang aib keunan, saboh hai nyang hana patut sagai nyang ka teujadi ateueh deh. Tapi peue nyang kan? Nyang mandum kareuna ureueng teupiké hana beutôi lé deh. Ureueng Aceh mantong geumulia pemerintah penjajah Jawa. Nyang mandum kareuna pendidikan. Daya geutanyoe mandum ka lheueh tateurimong. Nyang mandum kareuna ureueng Aceh hana lé geupike peukara keupeuntengan nasional, keupeuntengan bansa Aceh, keupeuntengan jamaah Aceh dalam dunia. Nyang mandum bèk tapeurunoe. Meuka hai tapeurunoe ureueng nyang ka sihat, bèk tapeurunoe ureueng laén nyang gohlom sihat, atawa nyang hana teupeue. Nyang keudua, keuneulheueh muwoe keudeh bak awai lam bak phon. Tanyoe hana jak deungoe, jak seutôt peumimpin bansa gob, hana jak teurimong peurintah bak bansa. Jadi, nyoe mandum meusaboh-saboh. Oh, meusaboh-saboh bansa ka jak teurimong peurintah nibak peumimpin bansa laén, ci akan peurintah keu keupeuntengan bansa laén. Nyoe saboh ceue nyang hana tuwoe-tuwoe teuh. Dan nyoe saboh ceue nyang di Aceh dalam pikeran ureueng Aceh ka bri lé nanggroe. Nyang gohlom ceue nyoe keumah dapeuet gisa u Aceh nyang keumah meurdehka. Nibak peue nyang ka lôn peugah, Aceh ka trang bak geutanyoe. Nyoe uroe nyoe, binéh nyoe, bandum keupeuntengan nasional bansa Aceh, keupeuntengan bansa Aceh, habéh reuloh, habéh reulée. Dan ureueng Aceh meuiteupeue bicara. Nyang peue nyang na nyang ka habéh hanco, hana meuiteupeue. Kareuna gata dan bansa Aceh di nanggroe hana ipeurunoe, hana soe peurunoe peundidikan Aceh. Tiep peurunoe peundidikan Jawa. Maksud daripada peundidikan Jawa, supaya peue nyang ka teujadi di Aceh uroe nyoe ipeubuka nyoe sampoe akhé donya. Dan meusaboh keuturonan treuk ka bri nyoe, bansa Aceh hana lé. Nyoe keuseumpatan keuneulheueh tanyoe keumah tapeumeurdehka droe. Nyang meunyoe geutanyoe tem hana jeuet geutanyoe keumah tapeumeurdehka droe. Sabab prang nyang akan geutanyoe peuet ateueh nanggroe droe, hileue rumoh droe. Musoh ka na tusoe, tanoh ka na teumpat, iji ureueng teuka. Dalam prang nyoe meumakna dumpeue peukara-peukara nyang bri keumeunangan na lam jaroe geutanyoe. Dan ka tateupeue geutanyoe jigadang meurdehka kareuna bangai, kon kareuna hana teuka. Thôn 45 nyan, geutanyoe Aceh leubeh le seunjata nibak Jawa. Geutanyoe Aceh nyang payah bloe seunjata jak bri keu Jawa. Deungon bangai geutanyoe, alat ureueng inong di gampông tu jak jok. Peusapan kilo-kilo jak jok keu Jawa. Nyoe meunyoe uroe nyoe jak lakèe peudong Aceh meurdehka nyan hana soe bri. Macam lakèe geutanyoe, jak lakèe hana soe bri. Oleh karena nyan gadôh meurdehka nyoe kon kareuna hana meudeh. Gadôh meurdehka nyoe kareuna hana lé konsep. Yue dong rot jih. Ureueng Aceh ka item, ipajoh janji bak Jawa, ilawan bansa droe, ibantu Jawa, dong zaliman nyang ka ipeugah lagèe nyoe. Nyang ureueng nyan, ureueng nyang ipeuduek lé Jawa keu yue adat geutanyoe. Lé sabab nyan uroe nyoe, bina ureueng Aceh meurdehka nyang ka syahid, nyang mandum poh lé awak droe. Mulai Dokto Mukhtar, Dokto Zubir, nyan trok kejadian paling keuneuk keu nyang mandum ureueng Aceh nyang ijak peulamiet droe keu Jawa nyang poh bansa droe.